Pigtarabangan kan mga residenteng ini kan Sitio Kabangan, Barangay Usiao, Bacon District, Sorsogon City. Ang pagpalsok sa kalayo na nagbungkara sa harong na pagrugaring kan 77 anyos na si Marina Ductama, alas 6 banggi ka nakaaging Domingo. Sigon kay Senior Fire Officer 4 Wilfredo Dicano kan Sorsogon City Fire Station, daiman sa indat tulos na ipaabot ang insidente, kaya daiman sinda nakapagresponde. Katunayan, sa mga post sa Facebook na daanin dainin naisihan. Basado sa investigasyon, mantang nagnonovena para mientras na nagluwas ang tagharong hasta sa mangyari ang insidente. Nabayaan na may sinding kandila ang nagluluwas naman na kausa kan insidente. Mag-aalas 9 na ninbanggi kan dagos na magpalsok ang kasulo. Mga residente po, ma'am, halos nag-bucket related na, nagbaldi-baldi man po. Masalamat dahil siya, medyo matubig pa po, kaya madali po na po lang sa layo. Tapos baka man masyado na nagkararingunan sa mga balay, kaya rin nag-extend po ito na tulo. Napag-araman, nagibo sa light material ang harong kaya marikas na luminakop ang kalayo. Mayo man na nakulugan asin nadamay na pagtaraid harong sa nasambit na insidente. Ayan po, sobrang init, maiwasan na po, lalo na yan po ng mga open flame, kandila, kasira, masipo ang paggamit ka na kuryente na sobra po. So yan po kung merong kausakan sulo. So, ingat-ingat po kita kasi haramdaman po na sa tuyan ng mga rugaring, karang taon pa na po yan na para hinguhan, na magkaigo kita ng masirungan, pag may uran, may init. So, harapan po kita na instant time sa pagkakaiwan na tulog. Sa presente, para mientras na nakikidago sa iyang aki si Ductama. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.